Our hands together. Phaidi chwng palkhe yaphang khorok lainai. Saimaya phano wngna. Chini TSF khai thangnaini bisingo kwbangma officer, kwbangma leader, leader bo omo hai leader, teibo kwbangma minister tongo, tei officer tongo, nini police officer wngthung, TCS officer wngthung, master wngthung, omo hai kwbangma Tripura ni itihas o TSF khaijak ya, belai si kom. Even chini tabok, chini bubagra ni netritwe chwng tabok oro Tipra Motha phaimani o bo maximum chini MDC, maximum TSF khaijak. Ang bo salsa TSF khaimani, ani se swkang sanai rok sai thangkha. Jephru chwng TSF khaio, 2000 sal ni swkang, 99 ni simi ang TSF khainani chengmani Jompui Jola ni simi suru khaiwi. Boni swkang 97 o Tring Festival chini Killa o, Nowabari School Moidan o Central ni first TSF bai no Tring Festival o awareness khaijago, 97. Aphuru ni simi chwng tangwi phaimani 2000 sal o hwnkhe chwng actively TSF ni wngwi samung khaio. Aphuru jorao TSF khainani kirijak baio. Tamani hwnkhe TSF khai khai hwnkhe bolong borok bai gwdaljak hwnwi hwnjago. Tani hwnkhe dophani odhikar ni bagwi je kok sanai rok hwnkhe omo hai khe a jorao treat khaijago. Phiyaba chwng khaiwi phaikha, TSF khaiwi phaikha. Kebo chwngno mungsa khaimaliya, jodio allegation khaimano, chwngno nini false case rok rwui kwbangma chini TSF khainai rokno a jorao jail o sokha. Phiyaba TSF ni o movement no, boroni TSF ni je andolon no kasowi maya, tabok chwng